Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tui caan khalah January ni 6 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng doawknak ah ralhrang lam pariat lenglo an thi. Chin ralkap ṭangrual pawl in ralhrang 10 an kai. Ralhrang bom thlakmi ah mi 12 an thi. AA commando pawl in ralbawipi cang colonel pakhat telin 10 lenglo an that. Ralhrang in mino 70 lenglo an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut ci hngal mai ding. Falam peng doawknak ah ralhrang lam pariat lenglo an thi. Chin ramkulh Falam peng Khuangli khua ih umhmun khua ralhrang pawl cu mani zing in Chin ralkap ṭangrual pawl in an kap ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam, tiah Chinland Council ih humhimnak zung thuphuangtu Salai Nai Zun Kim in a sim. Mani January ni 5 ah Khuangli khua ih umhmun khua ralhrang pawl cu Chin ralkap pawl in an kap ih zinglam nazi 6 ihsin nazi 10 tiang doawknak nasa zetin a suak. Kanmah lam in kan va nor ih an umnak hmun ah kan va kap. Ralhrang lam cun jet fighter voi hnih an hon thlah ih bom vei ruk hrawng an thlak. Asinain Chin ralkap lam thi le hriamtuar an um lo nain Khuangli khua ih inn tampi a siat. Doawknak sungah ralhrang lam ihsin minung pariat lenglo an thi ih hriamhma ngah khal an tam. A nungin pahnih kan kai bet. Ralthuampi le meithal zun 10 telin ralthuam hriamhrei khal tampi kan long ngah, tiah Salai Nai Zun Kim cun a sim. Kan dung January ni 3 khalah Khuangli khua ih umhmun khua ralhrang pawl in Falam hong luh an tum ruangah Chin ralkap pawl in an rak kap ih ralhrang lam minung panga an thi. Minung pahnih an kai ngah ih ralthuam khal tampi an long ngah. Ralhrang pawl hi minung 300 lenglo an si ih Khuangli khua an thlennak thlakhat hrawng a rei zo nain Chin ralkap ṭangrual pawl in an rak kham ringring ruangah nitin doawknak a sosang. Mani sun January ni 5 khalah ralhrang pahnih an kai ih meithal zun 15 le cerek tampi an long ngah. Ralhrang pawl cu an sung ih dung an sip zo nain Khuangli khua kiangkap ih an um lai ruangah doawknak suak pe vivo lai thei, tiah CNO thuphuangtu Salai Ṭimi khal in a sim. Chin ralkap ṭangrual pawl in ralhrang 10 an kai. Chin ramkulh Tidim peng Kennedy tlang ih umhmun khua ralhrang camp cu Chin ralkap ṭangrual pawl in January ni 4 zingah kap in an la sal thei ih ralhrang 10 khal an kai, tiah thuthang hram in a sim. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi le Tidim karlak ih ummi pi 8000 lenglo ih sang Kennedy tlang ah umhmun a khuartu ralhrang pawl cu CB sungtel PDF Zoland le Chinland Council sungtel CDF CDM Siyin ṭangkawp in nikum 2025 December thlacem zawngah luhcil in an kap ih tuikum 2026 January ni 4 zinglam nazi 6 hrawngah ziangkim an la thei sal. Kap hnih karlak doawknak ah hin Chin ralkap pawl in ralhrang ralkap 10 an kai ngah ih ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah. Tu hi Chin ralkap ṭangrual pawl in pehzom in hmunram thianfainak an tuah rero lai ruangah ziangkim rel a ngah hrih lo. Tlansuak khal an um ih an dawi rero lai. Curuangah ralring tein veivak dingin ralrinnak khal an pe. Ṭuanvo neitu lam in official in thu an than leh ding, tiah thuthang hram cun a sim. Ralhrang bom thlakmi ah mi 12 an thi. Ralhrang pawl in mani sun nikhat sungah Sakai ramṭhen ihsin Watlet, Khin U, Kata peng le Myaung peng pawl ah vanzam in bom an thlak ih mipi menmen mi 12 lenglo an thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. Mani sun ah khan Khin U peng nisuahnak lam Kungci khua ih raltlan pawl beunak tlawng in bom an thlak ih nauhak pawl telin raltlan mi panga a hmun rori ah an thi. Hriamhma ngah khal an tam. Kungci khua tlawng inn ih um pawl hi Mataya lam ihsin raltlan pawl an si ih ralkap komisin pawl in raldonak jet fighter hmangin bom an thlak hrimmi a si. Mithi pawl ah naute pakhat khal a tel, tiah buaipitu pawl in an sim. Ralkap komisin ralhrang pawl in Manli ramṭhen ih Mataya peng, Sinku peng le Tapikcin peng pawl hmunram an nor ruangah tualsungmi a thawngtel raltlan in an um. Kata khuapi khalah doawknak zianghman um loin mani sun ah khan ralkap komisin pawl in raldonak vanzam in bom an thlak hrim ih tualsungmi pahnih thi in inn ṭhenkhat khal a siat. Kata khuapi ih ralhrang camp pawl hi kan dung December ni 28 ihsin PDF ṭangrual pawl in beipi an thlak ih do awknak nasa zetin a suak. Asinain January ni 3 ihsi cun khuapi sungah do awknak um nawn lo. Tualsungmi a tam sawn khal PDF pawl control mi Indaw, Mawlu, Myitkyina, Manli khuapi pawl ah raltlan in an um. Tualsungmi pawl raltlannak lamzin tiang ralhrang pawl in bom an thlak ruangah khuapi sungah ra lut sal khal an um. Ralbuai lai ah khan ralhrang pawl in Kata khuapi vengkuanak bom an thlak ih nu fahnihte le mipa pakhat an thi. Tutiang cazin an ngahmi vek asile ralhrang pawl in Kata khuapi bom an thlak ruang ih thi hi a mal bik mi panga an kim zo, tiah tualsungmi pawl in an sim. Cun Myaung peng Nabat Sampia khua khal ralkap commission pawl in mani zingah bom an thlak ih tualsungmi pahnih an thi. Monywa hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi ihsin gyrocopter pathum an rak thlah ih bom an thlak hrim ruangah mipa pakhat le nunau pakhat an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Cuvek thotho in tuizing January ni 6 zinglam nazi 9 le minit 47 hrawng khalah ralkap commission pawl in raldonak vanzam pahnih in Watlet peng Paukan Buta khua bom an thlak ih pahnih mi naute pakhat telin minung pathum an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Ralhrang in bom an thlak ruangah Watlet peng sung ihsin December thla sungah phungki pahnih telin mipi menmen 28 an thi zo ih 40 lenglo hriamhma ah an um zo, tiah Watlet Informational Network hnenin thei si. AA Commando pawl in ralbawipi cang Colonel pakhat telin 10 lenglo an that. Paku ramṭhen Pantawng peng ah AA Commando pawl in hmunram nor ralhrang pawl an kap ih ralbawipi cang Colonel pakhat telin 10 lenglo thi in ralthuam khal tampi an long ngah, tiah AA palai in a sim. Tini January ni 4 zinglam nazi 9 hrawngah Pantawng peng Puai 666 le Kapasa 16 karlak Matung khua nitlaknak lam mita 5500 hrawngah camp ra totu hmunram nor ralhrang pawl cu AA Commando pawl in an rak kap. Do awknak ah Kali hrambun Sakakha 10, Sakakha hmu ti zummi Colonel pakhat ih ruang le ralhrang mithi ruak 10 lenglo thawn ralthuam hriamhrei ṭhenkhat an long ngah. Do awknak cu minit 35 hrawng lawng an rei ih AA lam thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Paku ramṭhen Pantawng peng Puai 666 cu AA ṭangrual pawl in zianghman thleng thei nawn lo ih an kulhbetnak a thla tel in a rei zo ih camp hlumtu ralhrang pawl zianghman ei ding an nei nawn lo ruangah tlansuak khal an tam tuk zo. Pantawng peng sungah January ni 1 ihsin January ni 6 tiang ralhrang ralkap 10 lenglo an per zo ih AA ṭangrual pawl khal in Puai 666 ih um ralhrang pawl beipi an thlak rero lai. Cuih tlunah Nayi Kambiuha kung khal AA ṭangrual pawl in an kulhbet ringring lai, tiah theih si. Ralhrang in mino 70 lenglo an kai. Sakai ramṭhen Monywa khuapi ah ralhrang in nikhat sungah mino 70 lenglo an kai ih a ṭum 21nak Pyithusit training kai dingah an kuat, tiah an sungte pawl in an sim. Mizan January ni 5 zanlam kau ah khan Monywa khuapi sung lamzin ṭek pawl ah siseh, khuasung ih veivak mawtaw pawl siseh, ralhrang pawl in pawṭa an rak suai ih nikhat sungah Monywa khuapi ihsin mino 70 lenglo an kai. An kaimi pawl cu Sakai hrambun Division 33 ah Pyithusit training kai dingin an kuat. Mani ah ralhrang pawl in nasa tukin mi an kai. Lamzin pitluan ah siseh, lamzin kelkawm pawl khalah nasa tukin mi an kai. Bulpak mawtaw in an vak ih mino an kai ciamco. Mizan zanlam kau lawng hmanah mino 70 lenglo an kai. Khuapi sung Senhmu lamah mi an kai tam. Bai mawng an si le kiangkap dawr ah bai an apter ih minung an kai. Tui an kaimi mino pawl cu an sungte pawl khal zohman ton an awi lo. Tangka ih tlen khal an duh lo. Tu hi training tlawngah kuat an tum, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvek thotho in kan dung December ni 6 le ni 7 khalah ralhrang pawl in Monywa khuapi ah mino 30 lenglo an kai zo. Ralhrang cun January ni 15 in a ṭum 21nak Pyithusit training thawk dingin timtuahnak an nei, tiah ralhrang palai in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.